Nggih, durus. Ada apa ini? Oh, ngalang su. Oh, ngepuk punang semadi. Loh. Dadi Rina serep ri surep nir Sang Hyang Déwa Hari. Jeg magajaran itu. Pemedalane to. Oh, Winur Sida Yata. Ri tuas puna sira. Abang wijang mara wanten ing kadiri ratu. Natan anelen. Iya. Rakaryana Patih Taskara Maku. Natan anelen. Wantian mawas kadiri kraman ira. Ayo, iya. Wari wus mijil marawanan sabu ayeuna. Wantian anu katon cerakan ira makelo. Ayo, titiang, titiang. Wantian parekan palungguh. Wah, tiang. Deleng, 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 deleng. Ayo, ayo. Wari wus pangarangsuk kadi punang raja pusana. Ayo waki angop, angop titiang antenan angan palungguh. Wah, gegelung nira ka kepingan. Gegelung waluyane candi bentar gegelung dane Gusti Patih. Masoca sarwa mirah. Ejan ira ngabar-ngabar kadi tikang Ratu Janaki. Sojan ida metu melah ngabak pikir ing jagat. Wah, kampuh ageng sing ringin. Ameh, sayuwakti, sayuwakti. Wah, keketet ira. Pujangga cala. Nah, waluyane dane muter jagate sepepetet dane. Ayo. Wah, ayo. Sama kado. Lung. Ayo. Cedanin, cedanin, cedanin tuate. Ayo, cedarang titiang palungguh kuci ring napi. Oh, nama cakena maring delengin jeladi luwih sangapa katon, Tuan. Lengang jeladi. Wah, bener. Jeladi napi jeladi titiang? Tengah pasih, tengah pasih, tengah pasih. Ya, rerang titiang palungguh kuci ring tengah pasih. Wah, bener. Sane ngenah napi sane ilit? Maksudne? Yen ilit ten tawang tiang. Ayo, poingan iko ngae sunsut wibawan sekrang rianu. Oh iya, sapunika. Nggih. Ya, nerang titiang palungguh kuci ring tengahing segara. Aduh. Sane aeng. Aduh. Bina sakadi Sang Hyang Baruna angan. Oi. Aeng. Ayo. Mawi bawa. Oh. Ya, nama cakena maring catus pada luwih sangapa katon. Bener, catus pada. Oh, bener. Catus pempat aku. Pempat agung malingi. Senengan sih. Ini senengan ya, kok. Malingi ring Pempat Agung. Oh, bener. Saat di darat lu. Nang kebalik ke kotak kon. Ane alo, ane alo, ane alo. Pasik balik. Kawingking, kawingking puri. Inggih, terus. Puri lelampah tas karena gunung ya. Ayo, di dia. Adi lén-lén angkuh. Niki ada di janjung, ayo, yén tiang melaib kéné. Patih tiang sakurat mungkat tiang. Oh, aja dulu, aja dulu, aja dulu, aja dulu. Terus, tuturan dong. Ayo dulu. Luwih. Oh, winusida. Aduh, sembah kenu wirasa lawan sanak sisian Indra Marta. Inggih, titiang, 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 kalau Raganku makarwa apa iku? Inggih, titiang. Ai, mula nuwus mawar, ho. Jagat, ayo. Aduh, kadi di kandang jagat kaya ni mah. Oh, nana lén ri teka puas sira wali. Wan kata kini para sisian-sisian ira bersama. Inggih, sayuwakti pisan. Medaging sakadi tir pawecanan Palungguh Gusti. Sané ngawinin rup jagaté niki. Kaya ja wénten siot wantah ekaning kami. Waning wénten minakadi arin Palungguh Gusti. Sampun nénten sida jaga ngarepan minakadi. Wénten. Nanging, ayo, painganika sumanah. Ari wasana yeki laskar menguna. Wenang mapabrajapati paleng aning praja. Wang ayo makan para watekin janu. Duaning Palungguh Gusti sané mangkin prasida jaga mayoma niki jagaté. Taler ripanjak mangda prasida. Oh, Raka. Nggih, nggih. Ayo, pukita anu naning pariyatna. Tut uli apa sira tas karo mangkuna kaya mangke. Di praja payah mujud-mujud pariwaktu. Wismanira walunake. Nggih, duaning sapunika pakayun Palungguh Gusti durus dumargi. Titiang pajakan Palungguh Gusti wantah sedewek ngiring minakadi pamargan. Wah, Bu. Nggih, titiang. Aja tuh, aja bulan tuh ingat iku. Nggih, titiang, titiang. Uri relampah sira tas karo mangkuna. Nggih, durus. Mangdane nenten kasep pamargan Palungguh Gusti. Durus Palungguh Gusti. Ngungsi ipun kenaipun di welas bendera. Wah, Bu, mari punya lo. Nggih. Sampun minakadi nampek ring Srata. Cekadek bener. Ayo, tiang. Sampun prapta menawa maring kapuran ira walunate. Ni, Dut. Ni cecere numah walunate nira. Antian matur gama wismanira. Matur gama aeng saja. Sisian-sisiannya. Kat ka umah walunate nira macisna ni anak sakti, Dut. Rem-rem kaliput dening mega menawa. Jag prajani rem-rem jagat. Wah, Walunateng Dirah apa inggih nika? Nyai Walunateng Dirah, wah. Yé, kita sekara maguna, pinaka tabang wijang marwénten ing Kediri Raja. Nah. Dateng mangkéné bipraya patanya, matemung kawiadnyanan lawan sira kayana. Nah, Walunateng Dirah, Nyai. Pang sing matakon biin. Né dané Gusti Patih Taskara Maguna teka mekeh gumin Nyainé. Ing ulun wus maweruh ri kawisésan. Mapan dané Gusti Patih suba nawang buat kawisésan Nyainé. Yén mangkéné menawa pisan to, tanah nelét kita anyuwi yang-yangin pancen. Nah, yén kéné bikasné, yén ditu nyai masusuk di Hyang Panca Buddha. Oh, ngadeg painganikaning purwaning désa. Ngadeg ditu di tangun désa. Sri Durga Sri Nugraha Palawan Sri. Nah, ditu nyai ngidih panyumpatan, ditu nyai ngidih kawisésan, ditu Hyang Betara Durga. Nasihin dening para wartakan kalika, kalika buang buta kala dengan. Waduh, demah palawan kita. Né ada réncang-réncang nyai kalika, kalika. Maka kejang to nyai, nyai sisia né nyembah nyai. Yan maring utaraning désa apa kita alungguh? Nah, yén di gumi ané madan Brahmacaya. Betari Durga Sri Nugraha palawan kita. Yo, yén Ida Betari Durga sih kalawan nyai. Nasihin dening para wartakan jin, sétan, gamang, wadah luah palawan kita. Nah, ané nyemah téh nyai ditu sing ada lén wartakan buta kala jin sétan gamang dedemit to makejang nyemah nyai ditu. Badan gumitat gumitit. Badan gumitat gumitit. Mangkin aning pastimaning désa apa kita alungguh? Nah, ada di tengah désa. Suksmi Durga Sri Nugraha palawan kita. Nah, iya, Sang Sri Durga. Oh, anu ngalaken bayu sabda idep. Inuah dening para wartakan pemala lan pemali pada nembah palawan kita. Nah, Betari Durga micang lagi. Né nyemah né wantah wartakan pemali. Ané mana nyakit-nyakitan. Duh, né ané nyemah kita nyai. Waning daksinané désa apa kita alungguh? Nah, ada di daksinané.